Acá, de la hermosa costa argentina, en Carilló. Carilló significa en lengua mapuche médano verde. Carilló es una reserva natural que tiene playas, dunas y médanos. Buena gente. Bueno, estamos en una hermosa vista con el hermoso mar argentino, en el cual voy a estar contando de unas lindas especies de animales, de esta hermosa fauna que tenemos. Voy a estar contando de los cangrejos, la estrella de mar, el lobo marino y para ir cerrando, la ballena blanca austral. Que lo disfruten. Ahora, gente, les voy a hablar de otro grupo lindo de animales que es el más conocido del fondo marino, llamado las estrellas de mar. Las estrellas de mar son un grupo de animales de la familia de los equinodermos. Pueden regenerar sus propias extremidades y tienen colores brillantes como naranja, rojo, gris, entre otros colores. Ahora les voy a hablar de un mamífero que es muy conocido, que se ve mucho en Mar del Plata, en las costas, mucho en la Patagonia, que es el lobo marino. El lobo marino es un mamífero de la familia de los pinípedos. Es una colonia de 15 individuos y a la vez el periodo de gestación dura casi un año y tienen una cría. ¿Cuánto viven los lobos marinos? Viven de 25 a 50 años y pesan 300 kilos. Ahora les voy a comentar de un grupo de animales que es la familia de los crustáceos, que son los cangrejos. Los cangrejos tienen 5 pares de patas, 2 son sus pinzas, como que están viendo acá, que las usan para capturar y manipulación del alimento. Les voy a contar de este animal marino que me lo guardé para el final porque es uno de los animales que me encantan, que es la ballena blanca austral. Es un mamífero de la familia de los cetáceos. La ballena blanca austral no tiene dientes, sino que tiene barbas. Mide entre 15 y 17 metros. Pesa de 35 a 45 toneladas. Y lo último, es uno de los monumentos naturales de Argentina. Buena gente, otra de las cosas que me encanta es la observación de aves. La verdad que este es un muy lindo lugar para observar aves. Estamos en el bosque de Carilló. Este lugar se llama el Jardín de los Colibríes. Acá hay 3 especies de colibríes. Y la observación de aves es la siguiente. Hay que estar con ojos y oídos atentos. Si vamos corriendo, las aves vuelan y se van. Si vamos despacito y en silencio, las aves se quedan quietas. Cuando queremos ver un ave, hay que usar los binoculares, enfocar el ave y observarla. Las aves que podemos llegar a encontrar acá en el bosque Carilló, todos los cantos que están escuchando pueden ser chimangos, carpintero común, picasuro, entre otras aves. Así que gente, mil gracias y ojalá puedan salir a observar aves en este muy lindo lugar, en varios lugares que tenemos para observar un montón de aves. Y se pueden ver aves de todos lados, se pueden ver aves, desde una plaza hasta un jardín en tu casa, hasta donde vos quieras ir. Las aves están siempre, pero hay que estar calladitos y en silencio para poder observarlas y disfrutarlas.